Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Ulviana dari Prodi PPSI. Di sini saya akan mempresentasikan hipernimi dan hiponimi. Kata hiponimi berasal dari bahasa Yunani kuno, yaitu onoma berarti nama, dan hipo berarti di bawah. Jadi, secara harfiah berarti nama yang termasuk dalam nama lain. Secara semantik, Vehar menyatakan bahwa hiponimi ialah ungkapan biasanya berupa kata, tetapi kiranya dapat juga berupa frase atau kalimat yang maknanya dianggap merupakan bagian dari makna suatu ungkapan lain. Umpamanya seperti kata tongkol adalah hiponim terhadap kata ikan, sebab makna tongkol berada atau termasuk dalam makna kata ikan. Tongkol memang ikan, tetapi ikan bukan hanya tongkol, melainkan juga termasuk bandeng, tenggiri, dan teri. Kalau relasi antara dua buah kata yang bersinonim, berantonim, dan berhononim bersifat dua arah, maka relasi antara dua buah kata yang berhiponim ini adalah searah. Jadi, kata tongkol berhiponim terhadap kata ikan, tetapi kata ikan tidak berhiponim terhadap kata tongkol, sebab makna ikan meliputi seluruh jenis ikan. Dalam hal ini, relasi antar ikan dengan tongkol atau jenis ikan lainnya disebut hipernimi. Jadi, kalau tongkol berhiponim terhadap kata ikan, maka ikan berhipenim terhadap kata tongkol. Dalam definisi Vehar di atas, ada disebutkan bahwa hiponim kiranya terhadap pula dalam bentuk frase dan kalimat. Tetapi kiranya sukar mencari contohnya dalam bahasa Indonesia, karena juga hal ini lebih banyak menyangkut masalah logika dan bukan masalah linguistik. Lalu, oleh karena itu, menurut Vehar, masalah ini dapat dilewati saja, tidak perlu dipersoalkan lagi. Konsep hiponimi dan hipernimi ini mengandalkan adanya jenis kelas bawahan dan kelas atasan. Adanya makna sebuah kata yang berada di bawah makna kata lainnya. Karena itu, ada kemungkinan sebuah kata yang merupakan hipernymi terhadap sejumlah kata lain akan menjadi hiponim terhadap kata lain yang hierarkial berada di atasnya. Umpamanya kata ikan yang merupakan hipernimi terhadap kata tongkol, bandeng, cangkala, dan mujair akan menjadi hiponimi terhadap kata binatang. Mengapa demikian? Sebab yang termasuk binatang bukan hanya ikan, tetapi juga kambing, monyet, gajah, dan sebagainya. Selanjutnya, binatang ini pun merupakan hiponimi terhadap kata makhluk, sebab yang termasuk makhluk bukan hanya binatang, tetapi juga manusia. Di samping istilah hiponimi, ada pula istilah yang disebut meronimi. Kedua istilah ini mengandung konsep yang hampir sama. Bedanya adalah kalau hiponimi menyatakan adanya kata unsur leksikal yang maknanya berada di bawah makna kata lain. Sedangkan meronimi menyatakan adanya kata unsur leksikal yang merupakan bagian dari kata lain. Jadi, kalau dalam hiponimi dikatakan tenggiri adalah sejenis ikan, maka dalam meronimi dikatakan kepala adalah bagian dari tubuh. Contoh lain, roda adalah bagian dari kendaraan, dan kamar adalah bagian dari rumah. Hiponimi dapat dikatakan sebagai sebuah hubungan antara kata generik dan kata spesifik. Hiponim merupakan sebuah kata yang mempunyai wawasan bentuk makna yang lebih kecil atau dapat dikatakan lebih mengacu pada hal yang lebih spesifik. Contohnya itu seperti kata ikan. Berperan sebagai
sebagai kata generik yang memiliki beberapa persamaan makna antara lain dencis, nila, emas, pari, tongkol, dan sebagainya. Sebab itu, dari pengertian tersebut, kami sebagai peneliti menemukan beberapa kalimat hiponimi dalam puisi karya Taufik Ismail ini. Hiponimi dan hipernimi ini adalah usaha untuk klasifikasi terhadap konsep adanya kelas-kelas generik dan spesifik. Sedangkan klasifikasi di sini untuk mempermudah mengelompokkan bentuk ujaran yang secara semantik menyatakan generik ada kemungkinan menjadi sebuah bentuk ujaran spesifik. Dan bentuk ujaran yang spesifik dapat pula berbentuk generik pada tataran yang lebih luas. Contoh hiperonim, hiponim, serta kohiponim antara lain kucing, serangga, dan merpati adalah hiponim dari hewan. Hewan adalah hiperonim dari kucing, serangga, dan merpati. Serangga dan merpati adalah kohiponim dari kucing sebagai hewan. Hubungan makna hiponim hipernim dibedakan dengan hubungan makna meronim holonim yang merupakan hubungan antara bagian dan kesatuan. Baik, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Selebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.